Adivasi People Liberation Army, APLA atum pen raikom saikhi arideng risim kangtang kachohodai pon. Hanjanlangso NH 39 tovarpi along ihum WagonR ar ahring tangrak pen kachingkoi. North Eastern Range Region Ranger Chingbai Ronghang pen kanghu thengpi kenepdun. Sangpi Sarlin Terangpi HSLC asar lang mesen pen kechepodun thek apot Duarbagori Press Club abitung atum pen karchodam. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Pini Adivasi akhei atum aphan samai Autonomous Council longle patta lapen Scheduled Tribe pinangji pu pen Adivasi People's Liberation Army pu arisim kangtang asong mahang pathek ponsi government atum pen kachesong asai dengponlo. Bonsitame labangso kachesong mate alanglitum akemang labangke risim kangtang pen kachesong le kechunji kali. Government atum pen chingki chingvai pensi chunponji pu mathaponsi Vosik niphai hini arni Bokajan Police Stations along Assam Rifles, CRPF lapen Assam Police atum arideng pen Adivasi People's Liberation Army atum pen risim kangtang mate heli kachohodai pensi puchot monsam along kevangthu. Adivasi akhei atum aphan semi Autonomous Council pipon nangji, longle patta pipon nangji lapen Scheduled Tribe hokponsi la-anchot kalilang lapu anat ti labour mate kachongdat atum aphansi bainong pabatpon nangji pu pen risim kangtang otponsi government atum pen kachesong asai dengponlo. Bonta labangso kachesong risim kangtang pen kali, kolom ajakong mate government atum pen chingki chethanponsi labangso asai chunponji pu ning chethe kedo ajoksi risim kangtang do-an ta raikom saikhi atum aphan chohodaiponsi monsam aklam along kevangthulo pusi Adivasi People Liberation Army atum pen pherangke thengdu ningjepon. Johar, নমস্কাৰ। মই আদিবাসী পিপল লিবাৰেশ্যন আপলা সেনাধ্যক্ষ চাহিল মুণ্ডা। আৰু আজি আমি বিভিন্ন সমস্যাৰ পৰা সমাধানৰ ক্ষেত্ৰত আমি আদিবাসী জনগোষ্ঠীৰ যি স্বাৰ্থৰ কাৰণে আমি জংঘলত গৈছিলোঁ আৰু আজি মূল সুঁতিত আমি ঘূৰি আহি বিভিন্ন সুখী আছোঁ। আৰু অসম পুলিচ আৰু কাৰ্বি আংলং পুলিচ আৰু আমাৰ বোকাজানৰ SDPO আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ SP মহোদয় আৰু আমাৰ আছাম ৰাইফলৰ CO আৰু আমাৰ মেজাৰ, তেওঁলোকৰ সহযোগত আমি আজি মূল সুঁতিত ঘূৰি আহিবলৈ মানে সক্ষম হৈছোঁ। আৰু গতিকে অসমত আমি আমাৰ যি দাবী আছিলে, আদিবাসী জনগোষ্ঠীৰ যি মূল সমস্যা আছিলে, সেই সমস্যাবিলাক আমি কাগজ কলমৰ জৰিয়তে সমাধান কৰিম কৈ আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। আৰু আমাৰ যি মূল ডিমাণ্ড আছিলে ST, আমাৰ লেণ্ড পাট্টা, আমাৰ চাহ মজদুৰবিলাকৰ যি 350 টকাতকৈ অধিক বৃদ্ধি কৰা আৰু আমাৰ যি অট'নমাছ কাউন্সিল, সেইবিলাক আমাৰ দাবী আছিলে। সেই দাবীবিলাকক লৈ আমি আগবাঢ়ি গৈছিলোঁ আৰু গতিকে মূল সুঁতিত ঘূৰি আহিছোঁ আৰু আমি এই শান্তি বাৰ্তাৰ যোগেদি আমি অসমৰ লগত যোগদান, অসম চৰকাৰৰ লগত যোগদান কৰি আমি অসমৰ বিকাশৰ ৰাস্তাত যাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। আজি কিমানজন চাৰেণ্ডাৰ কৰি আছে? আজি আমি 39 জন চাৰেণ্ডাৰ কৰিছোঁ। আৰু আহিব আছে নেকি? আজি আৰু বিভিন্নজন আছে, আমাৰ 40 জন আশে-পাশে আছে। তেওঁলোকে কিছুমান জেলত আছে আৰু কিছুমান মানে পলাই আছে, কিয়কি মাজত আমি 26 জানুৱাৰী আমি মূল সুঁতিত আহিবলৈ কাৰণে আমি ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলোঁ, কিন্তু আমাৰ কিছুমান সমস্যা হৈ যোৱাৰ কাৰণে ইফালে ইফালে পলাই যাবলগীয়া হৈছিলে। গতিকে তেওঁলোকক নিশ্চয় মূল সুঁতিত ঘূৰি আহিব। আজি কি কি আৰ্মছ দিছে? আমি AK-47ৰ পৰা লৈ কিনে 3-0লৈকে আৰু পিষ্টলৰ পৰা মানে 31 পিষ্টল, AK-47 মিলাই 31 দিছোঁ আৰু তাৰপিছত গ্ৰেনেড আৰু বিভিন্ন গুলী। Vosik niphai hini arni adap porphai throksi apor malom Bokajan Police Station keparlopon Hanjanglangso NH 39 tovarpi along Dimapur anat pen Mugothi anat kedambom ihum line truck abang WagonR ar ihum aphan kepalitji pu ahut WagonR ar abang menmen aduk kekek along ahireng tangrak pen hidi anat batai kethom an pharlepsi ahireng tangrak pen chingkoiponlo. Bonsitame kopai keme parpik ajok labangso WagonR ar ketevar abang pu labang kechethapdun atum abang apran kedam abang avelang. Areng ahu keso atum aphan Arogo Hospital along anponsi selang ponlo. Lapen ahireng tangrak pen kachingkoi WagonR R registration number AS09D998 pusi pangthek pon. Lapen labangso WagonR R ketevar abangphu Isdur Kindo Mukherjee asor pusi pachini pon. Bokajan Rekom Saki atum labangso birta alongsi adim aklong an palidunsi sai aron ateng pen chepari deng pon. Nilip MAC constituency keparlo pon Inglong Borpung Arlong Voti Borlangso Ingnam athengpi kaike mate kerot kanghu keparun hupver abangphu labangke inut Borlangso havar Daplang Hanse arong asar Hun Hanse pusi pangthek pon. Kedamtang aruin pai thomkep ajo kanghu athengpi keplaktang truck number kave along Arlong Voti Borlangso anat pen kevangbom ahut Ranger chingbai lapen ari sangho lapen Home Guard atum thekdun loksi khangdunlo, bonsitame labangso truck abang kekhang khedet ajok aphi aphi arvindunsi Karbi Anglong pen kachekoi North Golaghat District, Bojigaon, Chutiana Pathar, MS Bora Timber and Seizing Shop Deposit Sri Dhameswar Bora akhulat alongsi paludam choklo. North Eastern Silesian Forest Range keparlo pon Bokajan Ekon Beat Ranger Chingbai Ronghang, Sarthe Timung atum kiri tarlip asai dengdamsi thengpi keplaktang karthang hup atruck abangke thek pon longlo. Lapen labangso truck ketevar abangphu lapen ari sangho atum aphan sitame penang an ritar biblo, voiphit sitame thek pon longledetlo. Labangso keplaktang kanghu thengpi atruck pen pen sitame Golaghat District lapen Karbi Anglong District Forest Department atum chingki chethan pensi labangso truck sitame aron ateng pen chepari deng ponsi sai deng pon nangkok pu pusi pherangke athengno ningje pon. Ekdom phun phun dak dei me-ong thang sak dei me-ong ho. Kupi se kathu jui nanglang ma lata. Acha bile pon beda dali. Phui. Nelitum hu, nelitum hu dak pen nangthan lo, dak pen sangkok ya alam telah. Amen. Bang alang tong la. Nelitum bang song do ke banghini. Iko, iko, la gari arlo pi lo do. Kuna? La gari arlo pi si do. Thengpi bo. Thengpi. Kopi pi thengpi la? Chinilo, kita bang do puke bogi puma. Bogi puma puna lo pon puke. Chinidetlo. Kali ti la kejor dai puna nangtum. Non nanglitum si ponlo mati, lasi konatsi ponji pulo la bang. Keponji bang Bogijan pulo. Dak an ma ante ak helo pon la. Helo pon la. Chinine ne ke lake. Bogijan pon ma di. Tin nalin pachurai re se komo alam. Komo, komo la la. Pachurai betul na. La, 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 nangtoi bang. Malik amen. Thengpi kevan. Thengpi bang nala ne ong ho. Hun. Hun. Kur ke? Kur ke Hanse. Kopi akam si klem lo ke? Kopi, pi, pi, kali, kali, kone Ronggaonbura ma kopi akam klem? Gaonbura bo. Gaonbura ke gaonbura pu tan sa. Ronggaonbura di? Nunggu hela kisi kini. Kona la driver? Karjuilo. Ha? Karjuilo ti. Las. Nangli ke driver kali ma? Kali, ne ke driver kali. Handyman. Pamo dana pam akip. Handyman. Bang alang tong la. Nelitum bang song do ke banghini. Iko, iko, la gari arlo pi lo do. Kuna? La gari arlo pi si do. Thengpi bo. Thengpi. Kopi pi thengpi la? Chinilo, kita bang do puke bogi puma. Bogi puma puna lo pon puke. Chinidetlo. Kali ti la kejor dai puna nangtum. Non nanglitum si ponlo mati, lasi konatsi ponji pulo la bang. Keponji bang Bogijan pulo. Dak an ma ante ak helo pon la. Helo pon la. Chinine ne ke lake. Bogijan pon ma di. Tin nalin ke non son ke pino si first time mama, aphrang kedamtang. Je aputhak nangtum kachingvai along. Labangso a-timber a-license jongsi avelo pute pi a-step lo dengponpo nanglitum. Lake amalik atum aphan necessary action and back nangkok. Te nangliphan karju dolang sir, nangtum la, alangtum keklem ke arju ding-utlo tahai lo. Lapen ke ako kevanji atum ta do-ut pusi birta long. Ta ladak Bogijan account bit atum nangtum labangso duty cheklem ponbomlo ma kedamtang, ajo phir do anar do pini ta. Night duty ke klem ponbomlo. Anke sitame ahut pen angkang the-o pon ke staff ta kekom pen itum bor-i ponbomlo, klem ponbomlo. Te pining mo nangtum batai ko nangtum la Bogijan account bit under along nangtum lapuson kanghu athengpi ne ponlong. Pining January achiklo ne ponlonglo, la Sarguti along. Anke la hapu la Koilamati ta ne achiklo chetene detlo. Hadak ta ne seize longlo sitame itum range office pathai plot, pathai plot titi. Dak bibi. Dak bibi. Te non kevangji lang an abang ke nangtum kopi asai dengponji la kanghu atum aphan abang ke? Atum aphan abangke, latum aphan abangke itum non vangbom sitame lahai atum abangke itum department ahin pen sitame necessary step enpo, necessary action enpo. Athe kedamtang ketheklong ateng pulo tangte kachonghu amonit aphan nepne ang. Jo apor ta inglong mate la Karbi Anglong pu Borlangso pen thengpi kevan pu birta kelong ateng pen ko laso aputhak kopilo? Nelitum la reliable source pen itum information longlo je Borlangso Paret Sarihuti pen vangbom ahut nelitum aphan information nangpilo je latum Sarihuti parelo pu, anke itum thik itum forest guard Sarthe Tokbi pen home guard la aphi kengkeng dunbom ahut itum non ladak Bogijan Golaghat district alongsi agari pen la timber ta ke-detect lo. Tangte nangtum ladak Golaghat arlo nangluchoklo. Tangte nangtum kopi step lo dengpon meji non ladak pen? Nelitum ladak conjointly la Golaghat district range office atum pen lake itum conjointly klem nangkokpo, sai deng nangkokpo. Labang range office pondet bodi. Range office gari pon nangkokpo itum lake Karbi Anglong Humpurti pinak lo mati. Lahenlo lake range office pon nangkok. PB an ta di sa. PB itum load semar-et aphi si itum la pachini. Hum kan lo, sir? Apum ke non itum hisap lo. Kali hum kan lo, gari hum kan lo. Gari hum. Hum te. Te hala keklemvek amonit amen chini ma? Keklemvek amonit aphan itum nek longle talo, alangtum kat ikjuilo. Te non ke labangso athengpi nangtum la load koripo, la range office pondet podi ningvire. La range office ponji aphansi itum bor-ipo. Te nangtum kechini ateng pen la non ladak labangso amil along aputhak nanglitum ko-an chini? Vosik niphai 2 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kekang adong Sar-et Bepari arong amekar Khorsing Terang lapen achor Mili Ingtipi atum asopi Serlin Terangpi atum non hetjong HSLC asatlang first division pen kechepondun thek apot Duarbagori Press Club apiting atum pen karcho. Serlin Terangpi bihek pen sitame Kekang adong LP school pensi lo charlidun pangcheng penlo lapen ME school along sitame ladak pen masi chepa-undunlo. Lapen Karbi Anglong along non amat ke lapunat Duarbagori local MAC mate EM Richard Tokbi toklang anat asatlang arpu dengdet pen ke Karbi Anglong along sitame HSLC asatlang ke mesenlo pusi alanglitum pen pachini pon. Methang akam ta chikben itum kedam pon damlo, alangli chebor-i ponlo, itum kedam kethak kepe pen sitame charli ponlo, lapen pu school na pu sitame chebor-i ko. So chebor-i pen ajoksi alang non lapuson an a-result pini kechevang apot nelitum ta ning arong pipo. 68 dei. Tangte non la nangning chethe do ma, mane haladak Diphu Govt Boys along form pidun pen admission dun longji pu nangning chethe do ma? Ya, sap sap do. Mathematics ke tarvan ok longdunji. Dei. Lak jongsi ning kehang lason na college mante laso college along chot. Junior college along ta ning hang. Ning hang dei. Hadak bang pun dun dei det so. Seta Diphu Govt Boys along bang sike longvek nangpo. Govt along si ning hang dei. Kalang dei. Local EM aphan chuningri hadak longle pinang, admission longji aphan nangchevang. Nang bor-i tha, boya lo dei, jongsi admission longle te boya lo. Pute he. Bang ni pinang. Bang rutin lang. Non nelitum si first lang. First. Te laso bang, laso karcho apot te ning arong. Arong. Pilo puji tangte? Akiro, akiro pilo. Nanglitum kevang. Men ke Serlin Terangpi. Serlin Terangpi, nangpo nang payment. Nirong ke Kekang adong, Sar-et Bepari. Sar-et Bepari. Tangte bangso nang matric satlang along mesen angthek mate subject isi along la maths pu subject along abangke, ongko subject along abangke nang letter van. Laso aputhak ne la sabak than chom ima. La mathematics ke, ya, LP school ahut ne-ong ongsi nephan nangkethan. Ong amen ke? Ong amen ke Samuel Ingti. La asor ke? Lake pune Nagaon. Nagaon asor ke. Ante Long Govt English LP School. Ante lapen ingtui chot mate ME school along abang ke? Kandong English, Govt English ME School. ME school lapen? Kacharli tuition la class over det tuition dam pen nanglerok rest po. Anke kam lason hem kam dote chiklem po, anke alomso study. Te, mane nang support dun-o? Nangpen nangpo ta nang support dun-o pu ya lo? Nang support dun-o. Kemang ke? Non ne kemang ke Diphu Govt Boys si kemang form jok dun. Form jok dun di. Ta laso pune ba are. Kemang dun di lason police kemang dun kangtung ke la papa na thula forest na. Forest. Dun kangtung. Mason ni. Kemang dun di, mane longte pu ya lo di. Forest kalite police. Oh. Nangli ning hangpik pu ya lo ma? Kopi apotsi kehang lo ante? Latum koson lo anong theve. Police atum keklem kedam mepik lapen son keheng atum anta nep hei long. Oh, laso apotsi nang nangning kehang dun pu ya lo di. Tangte forest nathu ke pi apotlo? Forest nathu ke lason thengpi thengphrang thu pajok dun, lason keter haihui kasapha lason. Aphansi ke nangning kehang dun pu ya lo ke di. Tangte bangso isi alam nang rithu la ko tangte games mate game khela. Nathu khela tangte basketball. Basketball. Pi apotlo ante basketball nangning hang? Basketball khela hai. Basketball ne panon ke pathu no lang eta try dun ni. Pathu thepin lang? Pathu thepin lang ta try dun ni. Aning hang-olo. Ning hang-o. Laso basketball konatsi theklong chenglo ante? Laso ke pathu. Son, TV along. TV along di. TV along. Anke dak Deithor Stadium along dak thek. Birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.